এদিক দিয়ে গেলে না বাবা, তোর চেহারা দেখা যাবে। Mung kha Birchandra Debbarma, Thakur Prabhat Chandra Rai Memorial Society ni Vice President. Chwng actually wansukha, oro to gana gini. Tini Goria Pujani jotono no ang ani kha bai khuk bai okrano khulumo tei chini sak chalai rogo hamjakmung yapharwi nai. Oro omo hwnkhe parani parkni sajingno khna bai chana. Tobe ang khe tabuk sanai omo parani bagwi para tongo. Ang khe maximum Tripur Khotriyo Somajni chairman, parani ba para tangkha, chwng bati professor kainai, poroborti somo kaibo tongo, chwng aro wngnai. Hwnkhe Goria somondo joto saimano, to phano ang kisa sana muchungo, chini kogono tongo, Bisu phaikheno senabo phaio, Goria mwtai kalio. Bisi kwtal bo phirwi phaio, jora bo mwchangwi phaio. Abo chini prai kokthai bai ahaino sajago. O 7 din moddhe prothom bisi kwtalni simi o tini sena, bisi kwtal sena. O jagao chwng srep Tiprasarok khe kunu mwtai riya Goria sara. Kunu osuk bisuk wngkha khe chwng kemno mwtai rimaya, chwng Goria pujano no rwo. Ebong tini tin dino khe chwng rondok puja khlainai, chwng chini nukhung mwtai bagwi sena khlaio. Mane rondok seinai, prottek para para no chwng abo sena hwnwi nai seo. Sena mane seta bisi kwtalni somosto kichu khibai tini seo. Hwnkhe onek somoyo Goria sombonde onek borokno onek rokom sao. Abo ursakang se hwnwi. Abo twi hwnkha khe ang kisa sana muchungo. O Goria aswk ursakangni hwnwi hwnmani ya. Je chwng totho oitihasik mamani mote wngkha khe abo chwng Dhonyo Manikyoni amolo thanangchi o Kukirokni o gana agi chini nok thana si tongo. A jagani tubujak hwnwi abo bo thik. Aro chwng nukjago je Raja Dhonyo Manikya bo imango nukha. A imango nuk sajaka je nongni agini je siri sitini je Goria bono sikam rongoro chini niyom niti maniya chwng ottachar wngwi tongkha, ano naphaidi hwnwi sajaka Dhonyo Manikya. Aboni pore Rai Kwchakno borok juddo rohoka, abo segwi nahana bagwi. Kintu abo kuchukma ham sakani sonyor thangkhe kwsai maya, o korok bai khiklai rohojago kwsai maya. 8 mas jora twi juddo wnglaikha. Poroborti somoyo imango chini muphuk, tabuk muphuk, abo 8 hat lomba, 3 hat kuphung, kebeng. Olo bo imango nukmani pore khe bobo a muphukni sakao duri ri se aswk hapung kuchukma kwsainai hor diboro aitwi twino akromon khlai paikha. Hwnkhe paikha hwnkhe tamkha 8 mas pore hwnkhe aro ni Goria twi phaikha Rai Kwchak. Hwnkhe a Goria no Rajbari phaikha, twi phaikha hwnkhe Udaipur twi phaikha Dhonyo Manikya. A Goria ni kono hwnkhe Jamatia no hwnkhe rwjakha nini bokhorok. Hwnkhe Debbarma no rwjakha koslu, Riyang rokno rwjakha wasok. Hwnkhe tei bad baki jeno Tripuri, Riyang, Jamatia, borok bo khlaimani, hwnkha hwnkhe, tobe Riyang, Debbarma, Bakol hwnkhe motamuti ek, kintu ukoni hwnkha hwnkhe Jamatia hwnkhe bong abo tekha onno rokomni, mane birat khlai motamuti ek phano, hwnkhe a bongni hwnkhe khlaijago je 7 din romwi chwng je prothom 7 din kaimani aro bong duijang Goria tongo, kaisa biyak kwrwi, kaisa khe biyak gwnang. Hwnkhe o biyak gwnang no aro tongo, biyak gwnang hwnkhe o para para gurio, bongni onujayi. Hwnkhe a jaga tongo, Bogla tongo, Bogla ni pore oi je Ochai tongo, hwnkhe uko bodol, balnai bodol rok tongo. Aro kunu karone jodi uko guri phuru osusto bisuk wngkha hwnkhe aro je muhonto je ochai bo subui akui thik khlai kabo. Hwnkhe tei kaisa nukjakha Rajmala mote hwnkhe chwng a je prothom je ukomani a thana tongma abo aphuru hwnkhe Dongor phani amolo abo Rajmala mote. A thana sekjak phuru ba aphuru borok serikni aphuru abo Dhonyo Manikyani amolni. Hwnkhe chwng tabuk a riti titi tei bishesh kore o Dhonyo Manikyani simi wngphano, kintu chini siri siti simi sei Subrai Rajani amol simi systematic bhabe chwng je kono puja arombo khlai. O chwng je kono mwtai suru Goria simi systematic bhabe uko bhabe chwng khlaio, sei abo ukoni age 5500 bosor age chini Subrai Rajani simi. Hwnkhe o Dhonyo Manikya abo choi tongmani, Dhonyo Manikyani somoi ni hwnkhe o Raikwchak tongmani porkhe hai hai procholito wngkha ta. Abo haini Rajmalo swijak tongo. Hwnkhe chwng tini tin dino protek para parano kom besi jotono Goria laio. Hwnkhe o naiba sohor bisingo bishesh khlainai chini Tiprasa onek jono jaga malaiya. Mwtai no to muchungjago, club o club o khlaio. Hwnkhe o Prabhat ni songstha borok taklai sing khlaikha. Goto 2 bosoro covid phuru keb khlaimaya khe chwng lamon khlai rwkha jate bui rathari ba khulum mana jat. Abo haini khlaikha, taklai hwnkhe to chini Tripura khe bibinno khani tongo, oro khlailiya jehetu tongo, club o tongo, chwng oro udyog naliya, tangkhe ani parani ba mo jehetu ang borok bai sohojogita khlai khlaikha, khulumbaikha ang prokasoni. Goria puja khlainai khub ekta kwrwi o park gana o. Hwnkhe oro chwng juga khlaio phungo daily no, protek din juga khlai laio. Aiko juga khlainai joto mili uansuk laikha, taklai theke Goria mwtai chwng kailainai oro hwnwi. Jate gana gini joto tongnai phai oro manjak mano hwnwi. Hwnkhe abono uansuk laiman theke no chwng thik khlai oro tini oro Goria mwtai kaikha ta. Taklai theke no obo suru protek bosor no khlaijaknai tabuk wngkha hwnkhe. Hwnkhe o society ni joto member miliwi no obo khlaio. Hwnkhe abo taklai bisino puila. Taklai no prothom oro. Hwnkhe o kwthar Goriani salo hasteni lukurokno covid ni jora rogo tamo kok kwcharna muchungnai? Naidi covid ni jora tabuk to sara prithibi no obo to somosya. Bishesh kore chini Bharat ni rajdhani Delhi to sangatik curfew cheri marikha. Eke jotoni thani ani kobokmung obo nwngnai. Chwng Goria mwtai maninai thik no, kintu chini safety chwng jate kaham tongnani bagwi chwng o covid ni je niyom raida tongmani obono mani ma cholinai. Mask thepana nangnai, kun jaga nongkhorkha hwnkhe. Haikhe kisa social distance jeta no hakchal khlai kok salainani phano agin hai handshake khlaimani oborokno chwng yakarna nangnai. Haikheno kaham tongmannai. Haikhe Goria mwtai to Agartala tini obo puila ya. Ani ang chwng hwnkhe ang jokhon college o pori phuru, 71, 72 rogo chwng prothom Goria kaimani oro Agartala. Aboni age kebo kainai kwrwi. Hai tabuk khai to prai onek jaga no wngo. Haikhe abo khub kaham. Obono twi teisa joto malai laio, kaham hamya salai rio. Obono dorkar, kwthalai tongnani, hamjaklai tonglainani kaisa tei kaisa. Jesa je tabuk dino to dol khlai lai hwnwi bulaio, oborok ekdom chaya. Oborokno khibdi, hamjaklai di jotto, kaham tongbai di jotto. Haikheno chwng thansa kaham tongkha, hwnkhe chini bhobishyot kaham wngnai. Abono ani uansukmung. Hambai. Hambai.